Bueno, está cayendo una tormenta increíble, no se ve casi nada. Vean qué exagerado, todas las calles están totalmente inundadas. Ojo, no lo puedes manejar así. Es una locura lo que está inundado, vean. Qué locura de tormenta. Qué locura, por Dios. No se ve nada. Queremos comer tacos, pero no se va a poder. Vamos a ir a otro lado donde haya el parqueo bajo techo.